Ministériu hotu sei servisu hamutuk hodi haree ba problema malnutrisaun iha Timor-Leste. Ministra Saúde Elia dos Reis hateten ida-ne'e ba jornalista sira hafoin reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Kauza malnutrisaun mai husi multifatór, nune'e atu rezolve problema ne'e, la'ós Ministériu Saúde de'it mak responsabiliza, maibé ministériu hotu presiza servisu hamutuk. Ministériu Saúde nian ba ida-ne'e oinsá? Kauza malnutrisaun. Kauza malnutrisaun ne'e multifatores. I la'ós husi nono governu. Entaun governu, i akontese mós ita haree multifatores. Ita presiza saúde. Karik ba oin, saida mak Ministériu Saúde haree multifatores, quer dizer, Ministériu Saúde, Ministériu Saúde, servisu hamutuk, ita haree situasaun. Kauza loloos saida? Kauza loloos saida? Multifatores. Ita bele han la iha ne'e la loos. Maibé iha multifatores. Além de mós kona-ba pesoál saúde sira ne'ebé iha área rurál sira ne'ebé postu saúde sira kontinua menus karik. Ita halo mapamentu ona. Terus ita levanta dadus durante prosesu husi jullu, agostu ita levanta dadus. Entaun ita oinsá mak ita bele halo mapamentu. Nune'e ba preenxe ba iha área sira ne'ebé mak mais nesesidade. Liuliu ba iha estrada remotas, depende ba iha, ita iha rezultadu ita-nia mapamentu, atu nune'e ita bele aumenta ba iha, oinsá mak bele enkaixa ba iha área sira ne'ebé nesesidade. Oinsá fasilidade sira ne'ebé menus iha área rurál? Levanta dadus. Ba pesoál saúde sira ne'ebé iha área rurál, menus postu saúde, Ministériu halo ona mapamentu no levantamentu dadus, hahú husi fulan Jullu tinan 2023, hodi preenxe área ne'ebé presiza tebes. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.